Акӏэ, ӏэщ лӏэужьыгъуэ хэхахэм щыщу щытын хуей, хьэрыпыбзэкӏэ абы зэреджэр бэхьимэтул анӏам. ӏэмал имыӏэу къызэрыкӏуам хуэдэу щытын хуей. ӏэщ лӏэужьыгъуэу къэкӏуар ӏэщышхуэ, жэм, хыв, гу, мыкӏэ мэл лӏэужьыгъуэ, бжэн, нэгъуэщӏ, ахэр псори хеубыдэ. Иджыри сыт къэдгъэна? Махъшэ. Махъшэ дыдэкӏэ ауэдэу щыӏами тщогъупщэ благъэ. Ауэ махъшэри къэкӏуа. Нэхъыфӏ дыдэ дэтхэнэра абыхэм? Лӏо ар щӏэнэхъыфӏыр? А? Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам тӏэ иукӏащ жери къыхощ махъшищэ. Хыщӏрэ щыр езым и ӏэкӏэ иукӏа, адрей къэнар Алий иригъэукӏащ. Нтӏэ, мис абы щхьа махъшэ жаӏэ. Ауэ итӏани нэгъуэщӏ зыгуэр хэлъщ абы. Хэлъыр сыт? Хэлъыр нэхъыбэ къызэрикӏра, лы нэхъыбэ къокӏри нэхъыбэм уалъэӏэсыну. Абы иужькӏэ жэмыр, абы иужькӏэ мэлыр. Я ныбжькӏэ махъшэр илъэситху хъуауэ, еханэм хыхьауэ, ӏэщышхуэр илъэситӏ хъуауэ, ещанэм хыхьауэ, мэлыр илъэс ирикъуауэ, етӏуанэ илъэсым хыхьауэ, мис апхуэдэу щытын хуей. Ара? Ара, ари пыухыкӏауэ къокӏуэ, кӏуэ мэлым теухуауэ щхьэхуэу мэлыр инмэ, мазих нэхърэ нэхъыбэ хъуамэ, мазих е нэхъыбэ хъуамэ, модрей илъэс ирикъуахэм къахэмыщу мис апхуэдэу яхуэдизу щыту щытмэ, ари хъунущ, ари хъуну.